Frint, Heela, Halpa, Liera, Seelsorja, Schutzjäwa. Aul dise Dinja kjennen toopjefaut en een eenzelnet Wuat: Mame. Vondoag woascht du jeschazt. Oba du best een stendja Säajen. Jieda Moment von jieda Dach. Derch daut gaunze Joa. Dankscheen. Frooe Mamesdach. Good morning. Frooa Mamesdach. Ne Mame haft aulahaunt Dinja, nich? Mamedach, daut es emma soon Dach, waut fa some Menschen een frooa Dach es, fa aundre wada een Dach, waut wee deit. Veleicht hast du diene Mame veloaren, aul bie junk, hast nich werkjlich ne Mame jehaut toom oppwaussen. Veleicht läft diene Mame vondoag noch. Miene Mame läft noch, see wont en Manitoba. See es 84 Joa. Latst räd ekj met äa un säd see, see muak Wrennekje fa een Leet. Ekj docht soo, daut wie wieren too wiet auf. Oba ekj sie brow met miene Mame, dee es noch noa jesunt un jajcht sikj rom. Näakjste Wäakj wull see no Winkler foaren. See wont en Steinbach, dan wull see doa met mienen Onkel toop Wrennekje moaken. Soo ekj sie wada opp de rajchte Städ. Oba soo schauft daut nich. Aus ekj oppwoss, aus ekj een Teenager wia, dan Sindach sowes, wan wie no Hus kjeemen, miene Mame, dee jinkj never schlopen, ea wie aula benn wieren. Un dan, wan wie no Hus kjeemen, dan haud see emma eene Paun met jebrodne Eadschocken aum Owen. Un dan eet wie Eadschocken-Sandwiches. Haft noch mol wäa Eadschocken-Sandwich von junt? Ieescht emol deeden see Eadschocken met Schal koaken, sent un Toonkas, un dan Sindach dee broden. Daut es irjentwäa soont jewant von junt. Schmakjt bloos jreslich scheen, oba ekj säd latst to Lorna, ekj well mol wada Eadschocken-Sandwich äten. Oba weet jie, daut es eene goode Erinnerung von wan wie no Hus kjeemen, dan sauten wie aum Desch un eeten un daut wieren goode Tieden. Wie haben nich emma soone goode Tiet jehaut, oba daut es eene goode Erinnerung. Vondoag well ekj räden aun Mamedach, oba to junt aus Mana, dolla. Wie kjennen aulahaunt feine Dinja sajen äwa Mames un äwa Frues. Un Gott haft eene Fru jemoakt en een sea besondra Wajch, met een sea weekjet Hoat un een sea liebendet Hoat. Oba wan daut Hoat bees woat, dan es et eenjemol krakjt doano gottloos. Wie wellen näakjsten Sindach well ekj aunfangen met Openboarunk. Pastor Jacob sajcht, ekj well vea Sindach, oba ekj docht, daut wia 4 Joa, waut wie doa wullen bennen sennen. Oba anyway, wie wellen een bät kjikjen no Openboarunk. Un doa woat eene Fru jebrukt aus een Biespel von daut sintelje System en dise Welt. Noch een Dinkj, doa woat eene Fru jebrukt fa de Kjoakj woarnen, daut see sellen nich dän Jeist von Isabel loten rejieren en de Kjoakj. Isabel wia eene Kjennijin em Oolen Tastament. See wia eene sea gottloose Fru. See woat doajestalt aus de gottlooseste Fru en de gaunze Tiet. Un soo, daut es nich emma, daut Frues feine Menschen sent. I mean, vondoag es Mamedach un wie weeten väl goode Dinja, daut mie nich aul vestonen. Oba ekj weet daut uk, daut Frues kjennen uk eenjemol Weedoag en dise Welt nenbrinjen. Eenjemol bräakjen Ehen twei wäajen Frues, nich wäajen de Mana, veleicht mau eemol wäajen de Mana, oba daut es nich emma met ons Mana. Na, wie Mana, wie sent kolda jebut, jemoakt, wie sent jemoakt fa kjamfen doa buten met de Welt, met de Elementen, kjenn wie sajen, met opp onse Stap, met Wint un Räajen un Hoagel un Krut un wäa weet waut aula, ea to Kjrich gonen, om onse Famielje beschitzen, ons Launt. Daut es de Jeschicht von de Bibel, doa woa wie näakjsten Sindach met no kjikjen. Oba weet jie, wie Mana sent jebut fa een jewesset Dinkj. Un de Frues uk, oba Gott sajcht, hee haft beid jemoakt en sien Äbenbilt. En 1. Mose 1,27 sajcht: "Un Gott muak Menschen, dee soo wieren aus hee, no sien Rom, no sien Plon. Hee muak Maunsmensch un Frumensch." Un weet jie, Lied, dise Welt, ooda de Menschheit es nich foadich, wan doa bloos Mana sent. Un de Welt es nich foadich, wan doa bloos Frues sent. Wie sent beid en Gott sien Äbenbilt jemoakt. De Bibel nant een seksuellet Vehältnis een Fleesch woaren. Wua dise beid toopkomen, onse Kjarpasch sent jemoakt eena fa dän aundren. Oba nich bloos onse Kjarpasch, ons Denkjen, onse emotionale Sied uk. Un daut es wua wie foaken Trubbel han, wan wie Mana, wie denkjen bloos en eene Lien, eenjemol woat jesajcht, wie Mana, wie han Doosjes en ons Vestaunt. Wie sent bloos en een Doosje opp eemol bennen. Un Frues, dee Vestaunt es ne Komm Nudlen. Un daut es aula derchenaunda un toop jeknakjt un met daut Stua un daut Brokkoli un de Rebusen un de Kjinja, un daut es aula een Baul. Un Gott haft junt soo jemoakt. Wie Mana kjennen eenjemol nich lieden, wan de Jeschichten sent väl too lang. Oba wie motten ons lieren respakjten, soo aus Gott ons jemoakt haft. Un eenjemol denkj wie soo, wie Mana sent kluak un de Frues sent nich, un de Frues denkjen, see sent kluak, un daut jeft väl Trubbel. Soo, ekj well een bät räden aun Gott jeft Frues een Wieet, oba ekj well to junt Mana von dit räden. Wie woaren een bät kjikjen no Jesus siene Welt, no Jesus selfst un no onse Welt, von woo Frues sent behaundelt worden, met de Idee, daut wie wellen Frues soo behaundlen aus Jesus deed. Un daut wia soo aundasch aus waut de Welt deed. En de griechische Welt, doa hauden Mana foaken dree Frues, ooda Frues wieren fa dree Dinja goot. Frues, eene Fru wia goot toom daut Hus besorjen, eene wia goot toom ne Famielje han, un eene wia goot toom een seksuellet Vehältnis han. Oba daut wieren dree Frues. Un soo Mana hauden foaken dree Frues, besondasch doano woo rikj see wieren. Ekj denkj doa foaken äwa daut en de Kjoakj, wie denkjen eenjemol soo, de Kjoakj von Aunfank, daut wia soo liebend, daut wia soo fein, daut wia jefelt met dän Heiljen Jeist. Wan de Kjoakj mol wada soo wia aus von Aunfank. Really? I mean, von Aunfank, dee hauden to doonen met Mana, waut sikj bekjieet hauden, met dree Frues, vea Frues. Ooda see hauden ea mol soo, daut eena bekjieed sikj, eena nich, un eena jinkj no Jetzen aunbäden, eena deed Jesus, aulahaunt Dinja wieren en de Kjoakj. Läs mol Paulus siene Breew. I mean, daut es väl Problem en de Kjoakj. Un soo de Welt wia soo daut, un daut wia gaunz normal. Daut es vondoag dän Dach uk eenjemol een bät soo, daut wie han ne Fru tus met ne Famielje un ne Businessfru. Ooda veleicht irjentwua ne Hurarin opp Reis, ooda irjent soone Dinja. Daut passieet eenjemol vondoag dän Dach. Daut es sea, sea vedoawent en ne Famielje, wan daut passieet. Een sea beriemda Schriewa sajcht, daut de Mana sent emma äwa de Frues, eena rejieet un eenem woat rejieet. Un soo waut hee meent doamet es, daut de Maun rejieet un de Fru mott rejieet, ooda daut soo aus de Welt sull sennen, daut wia de Idee. Sklowen un Frues worden beid jeeent. Een Maun eent ne Fru. Een Maun kaun ne Fru divorcen, oba de Fru kaun nich de Maun. Daut moakt mie eenjemol denkjen äwa de samaritische Fru, daut see läwd en ne Welt, wua see goanich kunn een Maun divorcen, oba see wia fiefmol divorced. Un wie doonen eenjemol de Fru beteekjnen aus ne sintelje Fru, oba veleicht wia daut soo, daut see wia aul fiefmol veschmäten von een Maun. Un see wia ne sea vestade Persoon. Oba eenjemol leit ons daut en een Läwen nenn, veleicht waut nich jesunt es. Un soo en de griechische Welt, doa wieren Frues wieren Ieejendoom. En de reemische Welt, to Jesus siene Tiet, Frues wieren bät fria. Frues jinjen nich onbedinjt bedakjt, like waut wie vondoag ne Hauptbedakjunk nanen. Frues, dee hauden ea mol Jeschafta selfst. See kunnen, Lydia toom Biespel, waut Paulus bejäajend en Filippi, see wia ne Fru, waut een Jeschaft haud. Ekj wia en 2006 en Rom, un dan jinjen wie doa eene Städ derch, daut wia een Bathhouse, waut wie daut nanen opp Enjelsch, daut wia ne Städ. Vondoag wudd wie daut een Gym nanen veleicht, bloos doa wia een Swimmingpool dan bie, un aulahaunt Hurarie wort doa jedräwen, soo wieda, daut wia ne Städ, wua sea onmoralischet Läwen foaken wia. Frues hauden een Rajcht doa han to gonen en de reemische Welt. Frues kunnen shoppen gonen, dee kunnen, soo aus ekj säd, dee kunnen Jeschaft eejnen un soone Dinja staden. Oba em Grooten un Gaunzen, ne Fru, see wia, daut enjelsche Wuat es chattel, hieet sikj meist no cattle, wan see wia, wort meist aus cattle behaundelt, ooda see wia aus een Ieejendoom, un de Mana, dee kunnen dee to Sied stalen, ne aundre Fru nämen. Weet jie, waut mie interessaunt es? Wan jie en Oole Testament gonen, dan ha wie doa een Jesaz von Gott, daut de Maun saul de Fru een Divorce-Zadel jäwen, wan hee dee to Sied stalt. Nu weet jie, daut es een grootet Thema met Divorce un fresch befrieen un soo wieda. Oba Gott sajcht to de jüdische Mana un daut israelitische Volkj, daut de Maun saul de Fru een Scheidebreef jäwen, daut de Fru sikj fresch befrieen kaun. Un weet jie wuarom? Wan de Fru must een Maun haben toom läwen bliewen. Daut es en ons Mennonitentum eenjemol meist soo jewast. Von waut woat eene Fru läwen, wan de Maun äa velat, un like, miene Mame wia soo daut, mien Voda veleet, wie kjliene Kjinja wieren, soo von waut sull see läwen? Un wia meist onmäajlich. Un weet jie, daut es interessaunt, daut Gott jeft dan bie eemol een Jesaz, waut ons, like, it blows my mind, toom eene Fru beschitzen. Toom daut de Fru een Wajch haud, wan see wia entwäda aun äa Voda faust, aun äa Brooda ooda äa Maun. Oba eene Fru must een Maun haben toom läwen bliewen, daut wia een Mauns Welt. Un soo doamank jeft Gott dan bie eemol een interessauntet Jesaz, daut es mie sea interessaunt. Oba Frues wieren een Ieejendoom. Un Mana kunnen to Sied stalen, eene aundre nämen, kjeena hoof nu oppwäajen daut, daut wia bloos eefach normal. Reemische Welt wia schrakjlich väl Divorce. Un de reemische Welt wia sea onmoralisch. De reemische Welt haud väl Homosexualität, aulahaunt Dinja, waut wie vondoag enne Welt haben, wie denkjen soo, boy, de Welt es soo sintlich nu enne latste 50 Joa jeworden. No, daut wia to dee Tiet, wia et wan waut noch oaja aus et vondoag es. Un soo de reemische Welt, dee haud sea onmoralischet Läwen. Eene Fru kunn niemols jäajen een Maun gonen en eene Court, like em Jesaz ooda soo waut. Daut Jesaz wudd emma dän Maun siene Sied nämen, ooda eene Fru haud nich mol daut Rajcht. Some von junt haben je mol Trubbel met Paulus siene Ideas äwa Frues. Fru saul stell sennen enne Kjoakj, Fru kaun äa Maun tus froagen, veschiedne Dinja sajcht Paulus. Un wie haben ons doa aul fa 2000 Joa äwa jesträden, waut hee meent. Oba ekj jleew, daut wie motten daut vestonen en dän Omfang von de reemische Welt, wua Frues nu fria wieren un see kunnen aul jewesse Dinja doonen, un dan wieren de Frues, waut em Christentum rutjehowen worden un daut von abusen, ooda daut mesbruken deeden. Weet jie, ons Menschen henjt daut aun, wan ekj bie eemol wua rutkom, wua frie woa, dan stelp ekj äwa no de aundre Sied, dan mesbruk ekj daut. Un ekj jleew, daut wia de Punkt, wua Paulus hia en räden deed. Oba daut es een Thema fa eene aundre Tiet. Soo, Frues em Judentum, Judentum wia uk soo, daut daut wia eene Manawelt. Eent von de jüdische Schriewasch, Josephus, hee es een sea bekaunda jüdischa Schriewa. Hee sajcht, daut daut Jesaz lieet, daut de Maun es emma äwa de Fru. Un no väle Lierasch äa Schriewen, soo aus Rabbis wudd wie dee nanen, ooda de Lierasch waut unjarechten deeden, Frues sullen nich daut Jesaz lieren. Eent von de Schriewasch sajcht, daut wan een Maun siene Fru ooda siene Dochta daut Jesaz lieet, soon Maun saul veflucht sennen. Like, doa saul een Fluch sennen opp soon Maun. Daut es oaja aus wan hee wudd lieren onmoralisch to läwen. De Talmud sajcht, de Talmud es soo to sajen de jüdische Utlajunk von de Tora. De Tora es daut Jesaz, fief Bieekja Mose wudd wie dee vondoag nanen. Un soo de Talmud, dee sajcht, lot doa een Fluch sennen opp een Maun, waut mott sikj bäden loten von siene Fru ooda siene Dochta. Na, weet jie, daut es ons meist met funny. Wie wudden nich aun denkjen, ooda wie wellen han, onse Mame saul fa ons bäden, onse Fru saul fa ons bäden, onse Dochta. Oba en äa Wajch von denkjen, wan een Maun must loten eene Fru bäden äwa am, daut wia een Fluch, like soon Maun fält wajch to doonen. Jüdische Mana wudden bäden un Gott danken, daut see nich een Heid wieren, daut see nich eene Fru wieren, ooda daut see nich onweetend wieren. Em Judentum, un besonda en jüdische Lierasch, dee räden nich met Frues effentlich. Un hia es daut Dinkj, Mana. Wan du nich rätst to diene Fru, dan sajchst du to ar, daut see haft kjeene Städ, see es nuscht wieet un see es fa nuscht wieedich. Un weet jie, wie Menschen haben daut Bedürfnis. Dee dree Dinja mott wie haben, om jesunde Menschen sennen. Wie motten wua han jehieren. Un wan ekj saj wua han jehieren, dan meen ekj nich bloos een Jebied han. Dan meen ekj eefach wua han jehieren en eene Famielje, en een Maun sien Hoat, en een Maun sien Läwen. Un wan du aus Maun, du best een Businessman, oba diene Fru haft kjeene Städ un see weet nuscht von daut Business aun un du sajchst ar never waut. Un du best bloos emma stell. Daut sajcht ar, daut see haft kjeene Städ. See hieet noch nich han. See haft kjeen Wieet. Eenjemol wie Mana, wie wellen eene Fru haben, toom scheen gonen ooda waut emma, een seksuellet Läwen, oba wie wellen nich de Fru een Wieet jäwen. See es aus äa Kjarpa. Un daut es nich rajcht. Ooda eene Fru, dee es nich wieedich. Besonda em Judentum wia et soo, daut eene Fru saul nich jeistlich jelieet woaren, wan dee es nich wieedich daut to vestonen. Dee woat daut vedreien un dan woat et aula eene Domheit jäwen. Un daut es uk nich, daut doa nich een bät Woarheit bennen es. Oba jie sellen mie nich scheeten. Oba weet jie, Frues em Judentum, see hauden välmol dise dree Dinja nich. Eene Fru wia een property, daut wia, dee jehieed een Maun. Em Judischentum kunn eene Fru uk nich en Jesaz jäajen een Maun gonen ooda Zeichnis jäwen, soone Dinja. Em jüdischen Tempel, de Frues, dee kunnen bloos bie de Väaleew komen, soo to sajen. Wan wie daut hia wudden soo haben, de Frues kunnen doa bennen sennen, oba nich hia bennen. Daut wia daut Judentum. En de Sinagoge wia daut uk soo. Dee hauden eene Sinagoge, enne Hauptstow wieren de Mana, un dan veleicht aun de Sied een poa Stowen. Un doa, eenjemol met eene Gardien, eenjemol met eene Waunt, doa kunnen de Frues sitten, dee kunnen hieren, oba nich seenen, ooda dee sullen nich jeseenen, ooda dee musten sikj bedakjen, wan see effentlich jinjen, aul soone Dinja stonen. Oba dan kjemt Jesus. Un dan endat daut. Jesus haft Frues opp. Un ekj well hia een Dinkj sajen to ons Mana. Wan wie een onchristlichet Läwen jeläft haben, ooda wie haben jeläft en een Ongloowen, un onse Frues doonen behaundelt, ooda de Famielje, oba dan komen wie toom Gloowen, dan saul doa eene gaunze Endanis sennen met woo wie onse Fru behaundlen. Ekj meen, omjedreit uk, oba nu räd wie von ons Mana fa Frues. Un soo Jesus kjemt, hee es von eene Fru jebuaren. Galata 4,4 sajcht: "Oba aus de Tiet ieescht jekomen wia, schekjt Gott sienen Sän, jebuaren von eene Fru un unja daut Jesaz jedonen." Nu weet jie, wie denkjen soo, boy, wie sent aula von eene Fru jebuaren. Buta een poa von junt sent von een Storch jebrocht, doa een sitt et junt soo aus et deit. Just kidding. Nu, oba weet jie, dit meent sest waut hia. En Jesus siene Jeburt wia kjeen Maun vewekjelt. Gott säd aul en doa em Goaden Eden, daut doa wudd de Sot von eene Fru un de Fient wudden sikj fientlich sennen. Daut es een fonja Wajch von räden, wan een Kjint kjemt nich von de Sot von eene Fru. Oba Jesus woat jebuaren derch dän Heiljen Jeist. Daut es een Jeheemnis, waut wie nich gaunz vestonen kjennen, oba hee haud nich een Voda, een irdischa Voda, wudd wie sajen. Un soo hee wia von eene Fru jebuaren. Jieda jüdische Mame, wan see een Baby to Welt brocht un daut een Jung wia, dan wia de Droom en äa un daut Velangen, daut dit wudd de Messias sennen. Un soo Frues kjrieen een Wieet, em Judentum besonda, derch Kjinja haben ooda derch een Jung haben. See brukt een Jung toom läwen kjennen. Un soo Jesus woat jebuaren von eene Fru. Een Schriewa sajcht, daut Jesus, hee sajcht, daut de Fru, Jesus von eene Fru jebuaren, es Gott sien Rot, ooda Gott siene Leesunk fa daut Sindenproblem. Jesus wia met Frues toop. Een Jeschichtschriewa sajcht, daut eent von de jratste Wunda en Jesus sien Läwen wia, daut de Frues doa wieren. Kjeen aundra jüdischa Liera haud eene Fru. Kjeen jüdischa Liera haud Frues aus Jinja. Nu, ekj weet, Jesus haud 12 Mana aus Jinja, un doa denkj wie foaken aun, oba hee haud noch väl Frues, waut Jinja wieren. Frues, waut am hinjaraun jinjen. Dee lieeden von am, dee sauten bie siene Feet. Een Dach schekjt Jesus 72 rut daut Evangelium prädjen. Wäa sajcht, daut daut aules Mana wieren? Un wie denkjen eenjemol soo, okay, hee schekjt Mana rut, oba woo weet, veleicht wieren de Halft von daut Frues, ooda Maun un Fru toop. Jesus, hee deend Frues. Hee jeef Radunk, Vejäwunk, Jnod to Frues, krakjt soo aus to Mana. Wie seenen Jesus, hee behaundelt Frues met grooten Respakjt. Maria un Martha toom Biespel. Maria saut bie Jesus siene Feet. Un weet jie, wie läsen daut un denkjen äwa nuscht. Oba een Jud wudd daut läsen, besonda to Jesus siene Tiet, un dee wudd de Loft wajchbliewen. Like eene Fru bie een Liera bie de Feet sitten, daut es een Skandal, soo daut. Like, soont jeef et nich. Jesus vetald met de samaritische Fru. Un weet jie waut? De gaunz deepste jeistelje Unjahoolunk, waut wie von Jesus oppjeschräwen haben, wia met de samaritische Fru. Jesus bejäajent een Dach dise Fru, dee haud see jejräpen en Hurarie un brinjt dee no Jesus. Un weet jie, wie seenen en dee Jeschicht twee Sieden von de Welt. Aun eene Sied seenen wie relijeese Leidasch, waut doa sullen Mana Gottes sennen. Oba de relijeese Leidasch bruckten eene Fru, om Jesus en eene Faul nenn to kjrieen. Ekj meen, dee jeewen nuscht drom om de Fru. Wan dee Fru wudd jesteenicht woaren, ooda dee wudd to Schaund woaren, ooda dee wudd niemols mea frie em Darp romgonen kjennen, onen daut jieda eena daut wist, daut dee haud Hurarie jedräwen, dee kunnen nich weinja drom jäwen, daut see deeden. Un soo, wie haben dee Sied, un daut es woo Frues behaundelt worden. Daut es uk woo wie en onse Welt eenjemol Frues behaundlen. Daut, who cares fa de Frues, daut dee väl to Sied to stalen. Oba dan seenen wie de aundre Sied. Dan seenen wie, waut Jesus deit met Frues. Un hee veteidicht dise Fru. Un hee halpt äa opp. Hee sajcht: "Go un sindj nich mea." Oba hee jeft dise Fru dree Dinja. Hee jeft de Fru eene Städ toom hanjehieren. Hee jeft de Fru een Wieet. Un hee jeft de Fru eene Fäichkjeit. Ekj stal mie soo väa, dee Fru äa Läwen wia niemols wada daut selwje. Daut es sea leicht mäajlich, daut een von de Frues biem Kjriez wia dise Fru. Un soo Jesus jeef dise Fru een Wieet, dee hoof dee opp. Un Jesus vetald jeistlich met Frues. Hee haud nich dise Idee, daut eene Fru es nich kluak jenuach, toom jeistelje Dinja weeten, dee es nich kluak jenuach, toom no School gonen, dee es nich kluak jenuach, toom daut Jesaz lieren. Hee lieed Frues. Jesus wort von Frues unjahoolen. Fisisch. Doa wieren waut Frues, waut am hinjaraun kjeemen, dee kjeemen von een rikjra Hinjagrunt un dee unjastetten am. Ekj denkj eenjemol aun 13 Mana toop, Dach un Nacht. Kjenn jie junt väastalen, waut fa een Jeschrech daut jeef? Un soo, doa musten noch some Frues mank sennen toom Ordnunk schaufen, nich soo? Doa musten noch some Frues mank sennen toom Freestikj moaken. I mean, 13 Mana toop een Steak backen, waut wudd daut jäwen? Mie säd ieescht eena enne Väaleew, dan hee wudd dän backen, soo, oba daut es siene Räd. Oba dee wudden sikj doa vekjielen, wan eena well dän Schwoat jebrennt han, de aundra well dän Reiw han, jie weeten, woo wie Mana sent. Un soo, de Frues wieren doa mank. Un ekj stal mie väa, Jesus reisd rom un foaken wieren doa Mana un Frues un veleicht de Frues, dee muaken Äten, irjentwua, ooda waut emma, ekj weet nich, waut see aula deeden. Weet jie, wie han lang nich de gaunze Jeschicht. Veleicht es daut krakjt, wan Gott well han, wie sellen ons some Dinja dietlich moaken. De Frues wieren de latste biem Grauf. Un ekj meen, latste biem Kjriez un ieeschte biem Grauf. De Frues wieren de ieeschte, waut de Auferstehung vekjindjen deeden. Some Schriewa von dee, see sajen, daut wan wie daut Judentum rajcht vestonen un wie twiewlen aun de Auferstehung, dis Punkt auleen, daut de Jinja wudden oppschriewen, daut daut wieren Frues, waut Jesus daut bejäajent ieescht. I mean, daut wia uk een Skandal. Like, kjeen Maun, kjeen jüdischa Maun wudd soon Staut schriewen, wan hee bloos wull eene Jeschicht oppschriewen. Dan wudd daut krakjt aundasch. Doa wudd nich eene Fru mank sennen, noch nich. Oba enne Jeschicht, daut wieren de Frues, waut daut soo to sajen aunfungen wieda to droagen. Jesus räakjent Frues äa Wajch von deenen. Un soo aus ekj aul säd, see kjeemen am hinjaraun, see deenden am, see tolden fa am, ekj saj ons, see koften eenjemol Äten fa am, veschiedne Dinja. Woaren doa sent bie waut. Waut een interessauntet Läwen. Soo, Jesus jeft Frues eene Städ toom hanhieren. Un ekj wensch, jie wudden daut rajcht vestonen, wan ekj saj, woo hanhieren. Hia de Fru en dien Läwen aun, hia en dien Hoat aun, hia en dien Jeschaft aun, hia en diene Vetal aun. Haft eene Fru eene Städ, haft diene Fru eene Städ, wua dee hanhieet? Ooda es see emma een bät soo besied? Daut es eene Froag, waut jie kjennen fa junt selfst beauntwuaden. Haft de Fru een Wieet, besied een seksuellen Wieet? Haft dee een Wieet aus eene Persoon? Han äare Ideas een Wieet? Nu, ekj weet daut sea goot, daut wie Mana, wie sent ons kjlienet Doosje bennen. Un du kjemst no Hus un frajchst diene Fru, woo wia dien Dach? Aules waut du weetst, es bloos daut see woat sajen, ekj haud een feinen Dach. Oba daut es nich waut passieet, es et? Daut es eene lange Jeschicht, wan ekj säd nich aul daut Brokkoli un Rebusen un Kjinja un aules es toopjekjnekjt en de Kom met Nudlen. Un soo, du kjrichst de gaunze Jeschicht. Un eenjemol mott wie Mana, mott wie ons emol Tiet nämen toom horchen. Daut felt mie krakjt soo schwoa aus die. Ekj well de Jeschicht nich weeten. Un weet jie, Jesus jeef Frues de Wieedichkjeit, daut eene Fru haud een Wieet en dän Senn, daut see kunn uk daut Jesaz lieren, see kunn uk, see haft een Vestaunt, see es kluak. Un soo, fa ons aus Mana es de Froag: Haft miene Fru, ha miene Dajchta dise dree Dinja? Ha dee eene Städ toom hanhieren? Ha dee een Wieet? Un sent dee wieedich? Ooda sent see second-hand Menschen? Bloos doa sennen toom Schaubel moaken un schirmen, daut dee nich aunjebrent sent. Un soo en onse Welt, weet jie, Jesus, ooda daut woare Christentum, daut deit emma Frues opphäwen. Relijoon deit emma Frues dolstamplen. Un wie woaren daut nich vemischen. Vondoag woat daut Christentum beschuldicht fa Frues binjen. Oba daut es, wan see nich een Unjascheet weeten tweschen werkjlichet Christentum un Relijoon. Du kaust irjentwua en de Welt hanfoaren, wua Relijoon rejieet, un Frues sent eene tweede ooda dredde ooda vieede Klauss Menschen. Daut es onjefäa universal, soo es daut. Dee motten sikj vestäakjen. Un weet jie, en onse Relijoon es een bät daut jewast, daut Frues han eenjemol nich dän Wieet, waut dee sullen han. Un ekj wensch, daut wia nich soo en dien Heim. Nu weet jie, Frues, wie Mana woaren jereizt derch de Uagen. Sea, sea wichtich, daut jie daut weeten. Un waut wie Mana dan eenjemol doonen, fa daut es, daut wie woaren de Frues moaken, jewesse Wajch auntrakjen, toom daut ekj nich woa jereizt sennen, oba waut wie nich sajen es, daut mien Denkjen kaun doa aulawäajen derchdenkjen. Un soo eenjemol moak wie Mana, wie drekjen onse Frues dol wäajen onse ieejne Lost. Mie es een Dinkj emma sea interessaunt en onse Relijoon. Un daut es, daut daut Mana jeft, waut daut Rajcht haben, aundre Mana äare Frues to sajen, woo see sikj sellen auntrakjen. Hab jie mol äwa jedocht? Nu weet jie, jie aus Frues, jie haben Krauft en jun Kjarpa, jie kjennen Mana reizen. Un daut es uk nich rajcht. Oba eenjemol doo wie en onse Relijoon Frues dolstamplen, wäajen ons Mana äare Losten no Frues. Daut es foaken de Grunt. Wie wudden niemols toostonen. Oba daut es, waut et es. Soo, ekj hab eene Froag fa junt aus Frues. Un dan fa ons Mana. Oba fa junt aus Frues. Kunn et sennen, es et mäajlich, daut jie jun Wieet finjen en de Welt? Daut es, wua jie junt soo auntrakjen aus jie doonen, daut es, wua jie junt soo oppfoawen aus jie doonen, daut es, wua jie junt soo benämen aus jie doonen. Wan jie jleewen, wan junt nich en jewessa Wajch sitt, dan sie jie nuscht wieet, wan daut es, woo de Welt es, un daut es, waut de Welt sajcht, un daut es, wua du dien Wieet kjrichst. Un dan deist du aulahaunt Dinja, wan du west uk wäa sennen aus eene Persoon, oba waut du met daut deist, es die selfst raufbrinjen. Soo eene Froag fa ons Mana. Kunn et sennen, ooda es et mäajlich, daut wie onse Frues soo behaundlen, daut et onmäajlich es fa an, sikj selfst to seenen aus eene Persoon, waut een Wieet haft, waut fähich es, waut eene Städ haft toom hanjehieren? Daut sent een bät direkte Froagen, daut weet ekj goot. Oba waut halpt daut, wan wie ons en de Welt romgonen un väajäwen, wie sent Christen un wie sitten en de Kjoakj aus feine Puppies, wudd ekj sajen, oba tus sent wie Leifs un de Fru läft en Angst, ooda de Maun eenjemol, oba meist emma es et aundre Wajch rom. Un soo onse Relijoon haft Frues uk jemoakt aus Deena fa Mana. Un weet jie, daut es nuscht oajch, wan doa eene Famielje es un de Mana schaufen opp de Stap un akren un aul soone Dinja, de Frues tus moaken Äten un brinjen daut no de Stap, aul soone Dinja, daut jeit scheen aus eene Famielje toop schaufen. Daut es nich waut met oajch. Oba välmol seenen wie daut Mana un Junges, dee setten aum Desch un go mol Solt holen, go mol dit, go mol jant, go mol, like, kjenn jie Schassels nich gonen? Un soo woa wie nich onse Frues bloos to Deena moaken. Un woa wie een Famieljeläwen läwen, waut scheen jeit, waut toop es. Daut es krakjt endoont, wan de Mana noch mol motten de Flua stoakjen. Ekj deed ieescht mol de Flua stoakjen doa, wan ekj wull junt mol wiesen, daut ekj sie een gooda Mensch. Doa wia eena, dee stelpt een Tee ut. Ekj weet nich, wäa daut wia, oba weet jie, Gott muak een Maunsmensch un Frumensch, beid no sien Äbenbilt. Wie likjnen beid Gott. Un soo woa wie ons soo behaundlen. Ekj well junt noch een Varsch läsen toom Schluss. 1. Petrus 3,7, weet jie, wie haben en ons Mennonitentum eene Lia, eene schentelje Errlia, rein orrajchte Lia. Un dee Lia sajcht, daut wan de Fru nich woat een Duak om haben, woat Gott äa Jebäd nich hieren. Dee Lia kjemt nich von Gott. Daut es nich eene Silb en de Bibel ever von soon Staut. Oba dit es waut et sajcht. Un krakjt soo jie Maunslied, got venenftich om met june Frues. Nu horcht waut et sajcht. Daut june Jebäda nich vehindat woaren. Un denkjt doaraun, daut see schwaka sent un daut see krakjt soo goot Aundeel aun de Jnod un daut eewje Läwen haben. Weet jie, wie Mana, wie haben eene Lia jemoakt, daut jie aus Frues woaren nich bie Gott aunjenomen sennen, wan jie nich een Duak om haben. Oba wie haben noch niemols jelieet, daut wan wie ons daut behaundlen, dan woat Gott ons Jebäd nich hieren. Daut es weird, waut fa Dinja Religion deit. Un soo hia sajcht et, wie aus Mana sellen onse Frues venenftich behaundlen, wan wie nich doonen, daut woat ons Jebäd hindren. Un soo ekj well junt toroden, ekj well mie selfst toroden, wan wie onse Frues met Respakjt behaundlen, daut see eene Städ haben toom hanjehieren en mien gaunzet Läwen, daut see een Wieet haben en mien gaunzet Läwen, un daut see wieedich sent uk waut to doonen en mien gaunzet Läwen. Wan wie nich doonen, helt Gott ons veauntwuatlich. Pastor Jacob woat noppkomen. Hee woat bäden fa junt aus Mames. Un dan woa wie no Hus foaren, barbecuen, nich bloos vondoag, oba derch ons gaunzet Läwen onse Frues soo behaundlen, daut wie een Licht sent en de Welt von woo daut sitt en eene christelje Famielje. En Spricha 31, Varsch 30 un 31, doa rät et von daut wie wellen de Frues een Dankscheen sajen un huach häwen un bloos trigjgonen un Dankscheen sajen. Un daut es waut wie vondoag doonen. To aul von junt Mames hia. Un ekj hab hia eene List jemoakt von een poa Mames, waut ekj aun denkj, wan ekj aun denkj aun Dankscheen sajen un junt een frooa Mamesdach wenschen. Ieeschtens denkj ekj aun de Mames, gaunz junge Mames, waut daut ieeschte Mol een Baby droagen, waut luren opp äa ieeschtet Baby. Frooa Mamesdach to junt. Jie wundren, woo woat et sennen? Wie woaren Baby haben, woo woat et aula utfaulen? Woa ekj eene goode Mame sennen? Un ekj wensch die een gooden Dach vondoag un een frooa Mamesdach. Ekj denkj aun de Mames, waut kjliene Kjinja haben, veleicht twee, dree, vea kjliene Kjinja. Ekj jleew, daut es wuarom Gott haft Koffie jemoakt fa junt, daut jie de Kjinja nobliewen. Frooa Mamesdach fa junt. Ekj denkj aun de Mames, waut de Teenagers haben, de Joaren von 13 bat 17, 16 Joa. Daut brukt een Deel Energie, daut brukt een Deel Weisheit, daut es een Deel Fun, daut kaun een Deel Spos sennen, kaun een Deel goode Tiet sennen met de Teenagers toop. Oba daut brukt uk Weisheit. Un ekj wensch junt aula een frooa Mamesdach. Ekj denkj aun de Mames, waut junge Mames sent un uk, well, junge Mames, Mames sent un tus noch Kjinja haben un uk aul Grootmames sent. Wudd ekj kjennen sajen, junge Grootmames sent. Frooa Mamesdach to junt. Ekj denkj uk aun de Moms, waut nich haben äare ieejne Kjinja jehaut, oba haben Kjinja aunjenomen, adopt. Un ekj räd met een Koppel un see säd, daut sent onse Kjinja, daut sent emma onse ieejne Kjinja jewast. Ekj sie uk eene Nokomenschoft von aunjenomene Famielje. Un Daut es kjeen soon Dinkj, es eene haulwe Famielje. Wie sent Poat von de Famielje. Oba jie Mames, waut ha Kjinja aunjenomen en jun Heim nenn un ha dee eene Städ jejäft un een Wieet jejäft, eene Städ, wua see kjennen tus sennen. Frohe Mamesdach to junt. To dee Mames, waut äare Kjinja missen vondoag, kjliene Babys. Veleicht sent de kjliene Babys bie kjlien jestorwen. Veleicht sent see jestorwen, ea dee jebuaren sent. Un daut deit noch wee. Some sent de lota Tiet en Staut derchjegonen. Some sent veleicht bloos, daut de Kjinja sent oppjewossen aul von tus. Jie missen june Babys. De Babyjoaren. Frohe Mamesdach to junt. Un to dee Moms, waut hia sent un sajen: "Ekj miss miene Mom. Miene Mom es nich hia. Ekj miss äa." Frohe Mamesdach to junt. To dee Moms, waut hia sent un auleen daut Heim leiden, wan de Voda ooda de Maun jestorwen es, ooda de Maun haft junt toojeloten un jie sent nu auleen. Wie leewen junt un frohe Mamesdach to junt. Voda em Himmel, dankscheen fa de Mames en ons Läwen. Dän Unjascheet, waut see jemoakt haben en ons Läwen, dän Enfluss, waut see haben jemoakt en ons Läwen. Dankscheen, dankscheen fa onse Mames. Wie bäden een Säajen opp an. Un de Dinja, waut see to ons jedonen haben, dankscheen doafäa. Gott, ekj dank die fa dien Plon, waut du haudst derch Jesus, aus Jesus kjeem un veendad de Welt un jeef de Frues een Wieet. Un Jesus, du leitst met een Väabilt aun ons, besonda fa ons Mana, halp ons, daut wie kjennen en dit Läwen, en onse Frues, en ons Heim, en onse Oabeit, en ons Läwen een Wieet jäwen, dee woat achten. Un vondoag hab wie an bloos huach. Dankscheen, dankscheen fa de Frues, fa de Mames. Wie bäden een besondra Säajen äwa an en Jesus sien Nomen.